Dom Norberto Amaral husu krizmante sira atu sai soldadu Kristu nian iha sarani sira-nia leet. Bispu Dioseze Maliana, Dom Norberto Amaral, hato'o kestaun ne'e liuhusi nia omilia ba misa Krizma iha ámbitu selebrasaun padroeiru Parókia São João de Brito iha munisípiu Liquiçá. Dom Norberto husu ba krizmante sira atu sai soldadu Kristu nian iha sarani sira-nia leet, no sai sasin ba haklaken fiar kona-ba esperansa no karidade. Krizmandu sira, simu sakramentu Krizma katak simu pose, elanti, sai soldadu Kristu nian. Maromak bolu imi atu bele bá fó sasin ida-ne'e kona-ba ida-ne'e. Sai soldadu Kristu nian kona-ba saida? Kona-ba ita-nia fiar, kona-ba ita-nia esperansa, kona-ba ita-nia karidade. Maka ne'e, ita-nia moris maka ne'e. Hala'o didi'ak ida-ne'e, ita-nia hala'o kaer didi'ak ida-ne'e, ita-nia moris ida-ne'e. Hodi la'o didi'ak ita-nia moris loroloron nian. Ba sarani sira iha parókia Liquiçá ida-ne'e. Moris ba, Na'i Jesus bolu ita hotu atu ita sai nia eskolante, hodi bá haklaken liafuan di'ak, haklaken saida, haklaken oin ne'ebé ita dehan. Fiar ne'ebé ita dehan, laran-metin ne'ebé ita dehan, karidade ne'ebé hala'o iha 14. Ne'e ita bele moris di'ak, hodi halo di'ak ita-nia moris ne'e, tuir Maromak nia hakarak. Dom Norberto Amaral mós husu sarani sira atu la'o tuir doutrina São João de Brito nian, ne'ebé fó an tomak ba Maromak hodi haklaken Maromak nia Evanjellu. Sarani sira ne'ebé simu sakramentu Krizma iha festa padroeiru nian ne'e hamutuk 400 resin. Iha ámbitu selebrasaun festa padroeiru ne'e, Abiu Salsinha mós oferese kadeira 50 ba Parókia São João de Brito. Ekipa kobertura, GMN.